pilsubræður að störfum. Þetta verður maður að reyna að ná peningum af þessum túristum. Þá móti kemur þá eru þeir náttúrulega fá alveg frábæran díl. Það má ekki gleyma því. SS pilsuna á mjög góðu verði. Sjálfstætt fólk borðar SS pilsur. Ég segi við þá sko bara one with everything. Flottur okkar maður.